Halo guys, kita membuat slime. Ada bedak, odol, sama pensil buat aduk ya guys. Terutama kita masukkan bedak demi sedikit. Nih guys, boleh memakai pewarna dengan tidak. Kalau tidak memakai pewarna, jadinya warna putih. Jadi kita aduk ya slime-nya. Slime-nya diadukin rata ya guys. Oke guys, slime-nya nih sedang diaduk loh guys. Sedang diaduk ya slime-nya guys ya. Nih guys, slime-nya masih diaduk ya guys. Terus kemudian walaupun masih melengket, jadi dibiarkan dulu ya. Lihat tuh slime-nya guys, lihat slime-nya loh guys. Jangan lupa subscribe. Ini guys, Terus guys, slime-nya sudah jadi ya guys.